no faródde óile, hono hala, har hala. E bagi MNDA, TNLA hoódde hítara training goijjé, meeting goijjé, hoçé Sinar mazé. Sinaye saádde ítarar pipeline no bazaibólla, iín beggín loi gom táa foré. Ítara duni partyre kélai dedde. Bormaye hoódde, tui zodi añáráre support no goillé, añára baádi yó mariyóre tui loi zai no faribi, agreement, agreement tin guli mar. E hoódde, tui zodi añárar loi gom no tákos, añára baádi yó mariyóre, añárar loi gom tak. Te duni partyre mojbur goríyóre, Sinar mazé tini partyre meeting banaiyóre giya loi giyé hoór. Te Mog bagir torfóttu hono hóbor no de, oinno oinno kissúttu hóbor no de, military zomin tumo hoódde añára meeting uggúa goijjílam de yián ói, Sinaiye hoódde meeting uggúa goijjíl de yián ói. Te meeting uggúa goijjíl yián ma hoddúr successful óiye hoódde, Cisi yiánore de asé lodde eriya forotti. Tóile ítara kiyé giyé, kiyé no zai, ekzonor alosani ekzone no gore, mane ekzonor loi, itar gín ite, ze giyé tattú fusár gorgói, ze hoó tattú fusár gorgói, ar tattú fusár no gorí se hoó hoi táke. Yián óilde Sinaiye kothór dobon diyé de tarare border mazé. Tuáñra hoijja goró, thík asé, hom gorí goró, tuiyó hom maris, tuiyó hom maris, bicí no ulais. Hoiyé. Kiyá? Sina sára no dile ere hone giyé tiki no faribó de yián ítara beggúne zane. Hétolla buli ore norom ói raigiyé de. Rohingya Indonesia zadde hínore bek dibo buli hoóra. Ere Indonesiar public ókkole beca beci de asé narazgiri dahár ende hoódde, onora osse bek diye de óile, tokolif óit fare, ki boitta. Zor, hone giyólla mana nai, zar foicá hóssa gorí te fali za marodde ere, hone giyé mana goríbo né, golar mazé gora bandiyóre fal marodde ere, toi saá citi zaiba diri. UN or mazé sueni goríbo en hoódde, UN or mazé meeting goríbo en hoódde Palestinor babote. Gelle cukkurbare Security Council or mazé uggúa musolman dec ókkole meeting goríyore, Security Council or mazé hotá tulibálla buliyore beca beci de asé giya ókkol goijjé, te hotá ókkol tuille, yián de asé kamiyab no. Kamiyab no de yiánor mazé ki maijjé en hoódde óile, Amerikaye bidu mar diye. Hoódde, kiyá? Bana ítara hoódde ki no maris, mara dara no goris, 18,000 manúic maijjé, eddúrottí agare bela, 18,000 marile salak duk no fane. Eddúrottí agare bela, de asé os, hána fina de. Yián hoódde, uite hoódde, kiyá maincé hoito saádde, Ju koumor azadi soler hoódde. Ar ki bafedde ki Amerikar raza asé de ite hoódde Ju koum en hoito saár maincé. Mogor oine no, ficca bisari saile hoi faittam ite ki, cómoi hoçé. Nizor sinta feçat bar no zar, foriyar sinta hoótte goru soraidde. Cómoi nai. Toi ite Ju koum en hoito saár, hétolla ite ekka thani beci loi zar en hoódde riya. Baki, te de asé, bidu maijjé hísabe, híyan mazé kamiyab no ói, ya BBC ttu hoódde, hoódde añára yiánore keén goríbolla, UN olaye keén goríbolla bafer en hoódde óile, ar policy loiyore héen goríyore goríbolla bafer, bidu mari no fare de torika íba loiyore goríbolla buliyore bafedde. Íba loiyore goríbolla aijja de asé, UN or mazé gom gorí sokto goríyore meeting goríbo en hoór, hotábattara hoibo en hoór. Ere meeting goille yó UN or hár ekkán ciz fas óite Biden nettí de asé, giya mara foribo, ki mara foribo, itattú sign mara foribo. Ite sign goille uitará fas goríyore, noóile itar sign sára ham no. Endilla ekkán añára ciz eddur foijjonto hoi farir, itar sign laibo. Kiyá UN or chairman óiye de ite. Amerikar mazé ziba chairman bone, iba UN or ó chairman bone. Te hétolla ite sára ere hono ham nai. Toi ki óiye ar hoódde, er powerful de, giya mazé uggúa musolman powerful ot nai ma. Uggúa musolman main bidu power mazé nai en hoile, lorhoron, lorhoron eri ere mar, fira hon, hon eri. Ar hono giyate no dekír. Mogor musolmanottí e jonnotot zaibar rasta óiye. Cóhid ókkolor, cóhada ókkolor kún meçit no foitte guná maf. Saf. Jonnot kúla. Ene, étalla nispap. Hono pap no gore de gura gura fuain ókkol. Filistinor mazé dekór, héndilla fuain ókkol duniyaittú giyói de óile. Toi ítarar de hámaka in. Ítarar lade dahá zar endilla ekkán ciz. Toi Baki